Da, Zaq, Saflar Yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf naeq-aer bijawr-eu yawq, nawqha naeq-aer jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrba-eu nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 5 nae 13 keuvni, khoeruqtaf, Yeqsur aer-eu, Nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na, aqyawf-euq cawq uqcif zaerghanr paw aqyawf jawrgar lavhaw cawq-or, ngaq-anr hawmeu smr siq parnaeq laf sher. Ngaq-euq cawq tiqghaq ngar jawrgar larkeuv haw, aqyawf-anr bidzaq-eu tiqjeq-iq maqjav nga laer aerlar ngae, nymrsanr ghaq aer-eu, Ngaq-anr taq lavbanq lar, larghov piqtaeq jir haw. Ngaq-euq zaqdeuq khawf ngaq naeq-aer yufluf-eu mae. Teumirnae ngar turhaw nawq-anr maqbif nya nya-ar laer aernaeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nymrsanr ghaq cawq pyeuf-eu mirnae turhaw, hawmeu arsiq maqbif-a. Aerkhawf, tsawrhaq khoerghaq dawq maqtsaevni sharluf-eu mirnae turhaw, hawmeu arsiq bifnaeq taef-a. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Shar yawq, shar nar za taef-a. Pov yawq, pov nar yamawr taef-a. Larghov-anr khov yawq, khov nar parnaeq laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, shar-eu tsawrhaq-euq gharduq khawf, larghov parnaeq laf taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq zaq hawmeu aryav shar gar khaqlo bifnaeq haw ma lor. Ngaqshaq shar gar arlawr nyaefnaeq ma lor. Yaruv shar gar boeqkhav lafma nyaefnaeq ma lor. Nawmaf iqbaxzaq pyeuf-eu deuq, yawqha-euq zaq-anr muiq-eu jeq aqjox-aer yabif naeq-eu laer siqnya nar, khoernav maqtser, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr kharshar-eu tsawrhaq-anr, aqyawf muiq-eu shawr-eu Saflar Yawshawr Miqyaer bijawr le taef-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, Jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq bijav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Smrghaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, maqnar yawshawr aqma Maqliya nae sharcaw-euq guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan nga tof laer ngeur nar, aqdui aqma saqsaqnaq Katolikaq-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu 27 jawr-eu jawrnan dzeur oeq nan ngae nan. Aernar iqnan aqdui aqyawf gui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga tof laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, guirdeuv yawhuiq 11 yawnyir 5-anr nae 13 keuvni gui ghae-euq ma. Garkawv heugar-eu deuq-aq, aqdui ha yawr siqnya-eu garkawv pyeuf ma. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, shar yawq za ma, pov yawq yamawr ma, khov yawq pannaeq laf-eu mae laer, aqdui ha jawrnan ngae nan aqyawf jawr yawq, aqda guvdawq dawqmaeq maeq ghaq yajan jeq tanq ghaq shaw nar, zaqlanr deuq uqduq tanq dawq laer nae aqdui ha lawrlaf uqduq tanq le. Khoergawr tanq nae jawr tiqjawr ardanq bae-eu dawq-aq, heugar heu ma, shar yawq za ma, pov yawq yamawr ma, khov yawq pannaeq laf-eu mae laer. Aqjeq janr mirnae Jarlif dawqkawq teu nae dawq ghaq lawq-eu nga laer ngeur nar, aqdui ha zaqlanr deuq-euq guiqlanq shardawq laer aerlof-aer, zaqlanr deuq mawf-eu guiqlanq yawdzanr shargeuf-eu aryamq mirnae ma. Teumirnae aqdui ha-anr lawr, shar yawq, pov yawq, khov yawq laer aqdui nuima teujeq pi-ir nae bishar-eu gharduq maeqnaeq sawrnaeq-eu binoeq dovlar-eu jeq pyeufle. Haeqnymr jir ni lawr, heugar aqjeq aertaq nya. Mirnan aqda guvdawq ha Yeqsur Kiristu aqyawf kuirlaf deuq-anr uqduq tanq dawq maeqnaeq-eu garkawv aqdui-aq guile. Iqnan nga tof laer ngeur nar, jir ni-euq lawr, Yeqsur Kiristu aqyawf kuirlaf deuq-anr uqduq tanq guiqlanq shar-eu maqbyaer ni-euq shar de laer taq-eu. Aernar, mirnan aqdui-aq nae yagui gar Yeqsur Kiristu lawr, aqyawf kuirlaf deuq-anr heulof tanq naeq-aer nae uqduq tanq dawq tiq hmq biftaq ya taef-a. Aernar, Yeqsur Kiristu-aq shar yawq, pov yawq, khov yawq laer maeqnaeq-aq maeqnaeq luf nya. Aqjeq janr mirnae nga, aqyawfmaf maeqnaeq gar aqjox jaer nae shar nya. Aqdui-aq dawq ngaeq nya maqngeur lor. Dawq ngaeq nya le laer ngeur nar, aqdui-aq guiqlanq shar nya le. Guiqlanq shar-eu teu-aq, aqda dawq ngaeq lof-aer tiqdawq tiqdawq-aer aqdui-aq lawr, shar mawf-eu jeq, ngaeq mawf-eu jeq, aer mawf-eu jeq, aqdui-aq ngaeqdov nar jir-eu ma. Aerkhawf ni heugar aqdui-aq nae ngaeq-eu tmr-euq lafkhoer nae, Aqdui haq yawqha nuikhanr taef-aer maqya geuf, yawqha nuinoeq taef-aer maqya geuf, yawqha nuima taef-aer maqya geuf. Aernar, tiq hmq aqjeq nga laer ngeur nar, yawqha-anr muiqlar-eu jeq taef-aer shar sawr nae, yawqha-anr muiqlar gharduq aqcawq ya cawv ya nar-ir, aqcawq ya shaq-eu jeq jir ni, aqdui-aq Miqyaer nuinoeq nuidur naeq-aer maqtsaq le. Teumirnae, shar yawq yaf ma, pov yawq yaf ma, khoer yawq pannaeq laf jeq mae laer mirnae jir ni, shar ma-iq pov ma-iq khoer ma-iq maqpannaeq laf laer yawkhav taq ngae. Lawrlaf aqdui ha-euq nawr shar-euq deuq aqjox shar lef laer haeq-eu gar aqdui-aq ya shar sawr-eu nmr. Lawrlaf aqdui-aq ya shar sawr-eu nmr. Teumirnae shar yawq mirnae shar ma, pov yawq mirnae pov ma, khoer yawq mirnae khoer ma laer taef-aer aqdui-aq tov lof maqdzanr nya. Lawrlaf tov maqdzanr nya. Jeq dzanr mirnae nga. Aqmyan khawfni-euq aqdui-euq shardawq deugar teu Miqyaer-euq nuinoeq nuidur nae tsaqler nga lor. Miqyaer-euq nuima naeq-aer tsaq nga lor. Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer tsaq nga lor pyeuf nga lor laer aqdui-aq ya haw-eu jeq le. Aqjeq dzanr mirnae nga. Mirnan mq khoertav jawr-eu uqduq tanqnawq tanqnaeq jawr tiqjawr, mq khoertav jawr-eu ngaq ha ma aqda aqpoeq Miqyaer-or laer aqdui ha shar le. Ngaq ha ma aqda aqpoeq Miqyaer-or nar uqduq tanqnawq tanq har tanq deuq yawqghaq navluf aqda aqpoeq Miqyaer-or, ngaq ha ma aqda aqpoeq Miqyaer-or, ngaq ha ma aqda aqpoeq Miqyaer-or laer-euq kur mirnae, aqdui-aq yawqghaq navluf tiq ur pyaev yaf le. Aqdui-aq yawqghaq navluf tiq ur pyaev yaf mirnae, lawrlaf aqdui aqma aqda jir ni tiqghaq gaq dzaeq tiqghaq maqgaq dzaeq laer maqbaw-a. Aerkhawf ni aqdui-aq aer ma, khoerghaq gaq dzaeq-a laer, aqdir dir mar gaq dzae ghaq-aq, aqjeq dzanr mirnae gaq dzae nga laer haw gaq dzae laer mq nga. Nuima keuv dzaeq nuinoeq keuv dzaeq aqjeq dzanr mirnae, arcuiv aqdzawq argan mirnae ma, arcuiv yawdoer mirnae yawghae mirnae aqcawq nae maqtsaq ler mirnae, aqcawq nae maqdaef tsaq nya maqdaef saef nya laer noeq mirnae jir ni, aqma aqda khanqlanr le. Khanqlanr mirnae tiqkhaeq maqtaq ni haqmae-anr ngaeqdov aerdov laf-eu gar khoer-aq, aqdui maernmr yawkaq deuq lafkhoer-aq khoerghaq-anr gaq dzae-a, heughaq-anr gaq dzae-a laer aqdui-aq tov lof ngaeq-a maqngeur. Lawrlaf yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer gaq ma. Aerkhawf ni yawghae yawdoer deuq-aq aqcawq nae maqjawr tsaq nya deuq-aq arcuiv ya noeq dzaeq khoer-aq khanqlanr mirnae le. Arlawq khanqlanr mirnae le. Khoer durni aqdui-aq Miqyaer-anr guiqlanq shar nae jawr tiqjawr, yawqha muiq-eu jeq taef-aer shar, aqcawq-anr coeq-ir jeq, aqcawq-anr cawv-ir jeq, aqcawq-anr nar-ir jeq, aqcawq pyav-ir-eu jeq shar lef laer ngeur nar, aqmyan khawf ni aqdui ha taef-aer Miqyaer zaq maqngeur beu. Dzer-eu deuq khoerdeuq jir ni, lawrlaf Miqyaer-euq zaq beu. Teumirnae aqda aqpoeq Miqyaer ngar dzaeq tov aqdui ha taef-aer ciqtur nae dzer-eu deuq-anr lavcawv lavpyav laer tiqjawr maqjanr laf nmr. Teumirnae aqdui ha-euq myav tiqpav uqduq tanqdawq-aq maqshar byan nya-eu maqbyan ler-eu aqjeq dzanr mirnae nga laer ngeur nar, teumirnae ma. Lawrlaf teumirnae ma. Aqjeq dzanr mirnae aqmyanni dzer-eu deuq jir ni aqyawf yaqmiq yaqyo beu, aqdui taef-aer aqyawf yaqmiq yaqyo maqngeur-a. Teumirnae uqduq tanqdawq shar nae jawr yawkhav khav laer-euq shar sawr nae-euq shar, aqda guvdawq nmr yawkhav ma-aer, lawrlaf marjawv ni aer ma de, aqda guvdaq yawkhav ma-aer-euq guiqlanq maqshar. Guiqlanq aer shar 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 geuf-aer le aqda guvdaq yawkhav maqshar. Uqduq tanq daef le aqda guvdawq-aq lawrlaf uqduq tanq daef le. Uqduq tanq-anr nae har ghae nya gar nae yawqha nuima yawshawr shawr laer yawdawr dawr laer yawsheu sheu laer yawluiv luiv laer yawmar mar laer bijav nya paq-aer shar daef le jeq mirnae nga. Aqjeq guiqlanq bif-eu laer-aq Miqyaer yawqha siqnya taq mae, aqdui-aq maqaer mawr taq-iq. Teumirnae aqda guvdaq laer yawqha nuikhanr geuf-aer yawkhav jir ni yawjeq biflaf-eu jeq biflaf laer-euq yawkhav maqshar tiq hmq shar daef le. Marmeuq lawrlaf tov lof aqdzawq argan deuq nae-euq uqdzan tiq-awr nae uvlanr-euq gar aernae aqdzawq argan deuq-anr lawrlaf aqdui ha baftur luf-eu deuq heugar-eu deuq dawqtawvluf tiqnan binoeq parlar paq-aer lawrlaf maqnoeq parlar le laer ngeur nar jir ni aqyawfmaf-anr lawrlaf yarkhaq bidar paq-aer laer heugar-eu tiq hmq nmr myanr myanr shar le dzer-eu deuq-aq pyur bi ya lar laf, heujeq bi ya lar laf, heujeq bi ya lar laf laer-aq aqda guvdawq-aq maqshar. Aqjeq dzanr mirnae nga laer ngeur nar, lawr aqda guvdawq arnavni par shar khawf ni aqda guvdawq maqdaef muiq nya maqdaef shawr nya maqdaef tsaq nya nar jir ni aqmyan ni-euq guiqlanq deuq gar teu-aq maqkeuv le. Aernae yawqha nae shar-eu taq aqcawq bi cawv-ir jeq, aqcawq bi cawv-ir laer nae tiqdaq aqcawq bi cawv-ir jeq maqngeur. Khoer maqtsaq maqdawr-eu gar deuq-anr cawv-ir-eu gar khoer nmr aqmyan khawf ni ghaq maqghae nya jeq mirnae nga. Aqmyan maqnoeq par nga khoer maqdaef par nga khoer maqdaef par ni jawrle laer ngeur nar ngaeq-aer ngae aqyawfmaf cawv-ir jeq nga. Teumirnae maqjawr-aq muiqdzaeq beu. Teumirnae heulof shar taef le. Teumirnae aqda guvdawq-aq guiqlanq yawkhav shar laer maqshar uqduq tanq-anr taef le. Uqduq tanq-anr nae yawqha nuima yawqha har ghae nya gar nae lavshawr nya paq-aer lavtsaq nya paq-aer lavmuiq nya paq-aer heulof mr taef le. Aqmyan nae aqdui ha nuima lavmuiq lavtsaq lavshawr taq le laer ngeur nar, lawr maqmuiq maqdzaq jeq maqbar jav mirnae aqdui ha-euq saflar aqdui gar taq ngaeq-ir taq mirnae, lawr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yoer urle nya le. Teumirnae aqdui ciqkhmr geuf nya le. Aqda guvdaq tov lof taef-euq heujeq dzanr taq taef le. Arlawq teumirnae lawr aqdui ha myaq tiqpav maqnga khoerjeq biflaf heujeq biflaf khoerjeq ghae heujeq ghae laer maqsiq-aer khoerghaq navmaqtser jav dzaeq ler paq heughaq navmaqtser jav dzaeq ler paq jav dzaeq ler paq laer maqsiq-aer nuinoeq nuima teujeq nae-euq aqdui ha shar mirnae lawr laq aqdui ha shardawq deuq gar teu-aq maqbyan ler nya. Lawr aqjeq dzanr mirnae aqsur aqda guvdawq aer lur taef ma. Miqyaer-aq yawqghaq navluf-aq aqda beu. Teumirnae aqdui ha taer ciqtur dzer deuq-anr bi coeq bi nar ler bi cawv-ir laer maqgeuf nya. Lawr laq teumirnae aqdui ha shardawq jir ni maqtsaq-a. Tov maqtsaq mirnae yawqjawr navluf, aqma Maqlirya tsawrhaq yawmuiq yawshawr deuq-anr ghoeqdar nae aqyawfmaf nae tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq nuinoeq pyanq taer tafler-awr nae banrler-awr nae, uqduq tanqgaq shar-eu aqjeq mirnae-euq aqma saqsaqnaq Katolikaq maeqnaeq sanr naeq nga laer ngeur nar teumirnae ma. Aqyawfmaf Miqyaer nuima-anr tsaqler ni aqjox yashar, Miqyaer nuima-anr tsaqler ni aqjox yatanq la, Miqyaer nuima-anr tsaqler ni aqjox yadaef la yamr la laer-euq aqyawfmaf siqnya dzaeqle. Jeq dzeur mirnae nga, tov lor-euq Miqyaer nuinoeq nuima-anr khar ghaenya gar nae laejae laejae-euq daeftsaq sawrjaq mirnae iqnan tsawrhaq yawmuiq yawshawr mq khoertav ya keuvler taq-euq beu. Teumirnae aqdui ha aqyawf ha naeq-aer tiqkawv lor tafler nae Miqyaer-euq nuikhanr ler paq-aer, Miqyaer nuima urler paq-aer, Miqyaer-anr gaqler paq-aer laer aqdui ha lawr laq, aqyawf ha nae sharcaw-euq gar ghoeqdar-eu teumirnae ma. Aqjeq dzeur mirnae aqyawfmaf shar-euq dawq uqduq tanqdawq yaer-aq, aqcawq coeqler jeq narler jeq, aqcawq bi cawv-ir jeq, daqga jeq maqur-a. Bimuiq bidzaq lar-eu jeq, yawqghaq navluf bimuiq bidzaq lar jeq, yawqghaq navluf bigaq bi ghoe lar jeq, yawqghaq navluf bijav bi ovle-eu gharduq laer aqyawf-aq shar daeq beu. Teumirnae heugar aqdui uqduq tanqdawq aqgar pav-eu nga. Aqjeq dzeur mirnae shar nae maqbyan ler-eu nga laer heugar yawkhav khav laer sharnoeq-awr nae, aqdui ha-euq shardawq yawqjeq-awq navluf tiqdawq shar nae tiqdawq byanler mawfnya laer ngeur nar, khar ghaenya gar nae Miqyaer-euq nuinoeq nuidur nuima tsaqni daefnya jawrnya paq-aer, aqdui ha nuikhanr nuima nuinoeq-anr aqdui ha uvdzeur kaq-eu beu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq-awq navnya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeqle ghae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nav-eu gawv-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw-eu jeq, myawfdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq-awq navluf-anr nae bidzeur-ir naeq-awr. Aqmeq.